Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ 28. Shinˉ nyi teˇ nyi peuˬ leh, suhˍ nyi awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ teˇ nyi, mvuhˇ htiˇ la paˇ neˇ htaˇ, Maˍriˆ Maˍgaˍdaˍlaˆ leh awˬ kaˍ awˬ nu Maˍriˆ teˇ g'aˇ, yawˇ huiˉ maˬ tuˍ hpfuh htaꞈ ca nyi ve yoˬ. Oˇ htaˇ, miˬ hiˆ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, mvuhˇ naw ma lo yaꞈ la leh, haˉ pui shiˍ htaꞈ hpfuhˆ baˬ sheˬ leh, haˉ pui shiˍ oˇ ve awˬ hk'oˆ lo yawˇ mui taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ han lehˬ, mvuhˇ tiˉ poꞈ-eˬ hk'e hpehꞈ leh, yawˇ ve veuꞈ k'aˇ htawˇ vaˇ mui hk'a shuˍ shuˍ hpu ve yoˬ. Shaw shehˍ hpaˇ hui yawˇ htaꞈ kawˆ jaˇ ve pa taw, cheˇ jaˇ leh, chaw suh hk'e hpehꞈ la ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ lehˬ, yaˇ miˇ oˇ ve nyiˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Taˇ kawˆ. Laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ huiˉ maˬ ca nyi la ve ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Yawˇ choˬ kaꞈ maˇ chehˇ. Awˬ lawn k'o, yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ. Yawˇ htaꞈ teh taˍ kuiˬ lo ca nyi laˬ-oꞈ. Haˆ haˆ k'oꞈ-e leh, suh kuiˬ lo yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ tehꞈ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ ca hto piˇ-oˆ. Nawˬ hui g'uˇ suhˍ Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ lo yawˇ k'ai peuˬ. Oˇ kaˬ lo nawˬ hui yawˇ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ hto piˇ sheˍ. Nyi loˬ, ngaˬ nawˬ huiˉ maˬ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ huiˉ maˬ kawˆ kaꞈ kawˆ, ha lehˬ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ cawˬ haˉ tuˍ hpfuh lo tu leh, awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ hto piˇ tuˬ g'uiˇ k'oꞈ-e ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Yeˍsuˆ yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ ca haꞈ la leh, Awˬ bon uiˍ piˇ-oˆ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ yawˇ ve hkui sheh htaꞈ ca vawˆ taˍ leh, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Yeˍsuˆ yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Taˇ kawˆ. Ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ lo k'ai tuˬ ca hto piˇ-oˆ. Oˇ kaˬ lo yawˇ hui ngaˬ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ k'ai chehˇ htaˇ, shaw shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ venˇ awˬ hk'aw loꞈ-e leh, hk'a hpehꞈ la ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ paw hkuˇ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hto piˇ ve yoˬ. Paw hkuˇ lonˉ hui lehˬ, awˬ hoˉ chaw mawˇ hui geh hpawnˬ daꞈ leh jehˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui hpu maˇ maˇ piˇ leh k'oˆ piˇ ve, Taˇ hkuiˇ htaˇ, ngaˬ hui zuhꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ ca hk'awˇ yuˬ la ve yoˬ tehꞈ, nawˬ hui shu htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ-oˆ. Awˬ lawn chi htaꞈ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ lonˉ g'a kaˇ ve k'o, nawˬ hui htaꞈ yawˇ teꞈ chiˉ maˇ g'a te tuˬ, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ beˬ tuˬ yoˬ, tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui hpu oˇ ve htaꞈ yuˬ leh, shu yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ taˍ ve hk'e te ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hk'a gaˬ bvuhˬ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ oˇ ve 11 g'aˇ lehˬ, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'aw teˇ shiˍ lo k'ai ve yoˬ. Yawˇ hui yawˇ htaꞈ g'a mawˬ leh oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ hk'a dehꞈ maˇ yonˍ. Yeˍsuˆ yawˇ hui geh jiˆ laˬ leh k'oˆ piˇ ve, Mvuhˇ naw ma hk'oˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ peuˬ. Hk'e te leh, nawˬ hui k'ai leh, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˆ. Awˬ pa, Yaˇ hpu leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hawˉ lo yawˇ hui htaꞈ baˆtiˆsaˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ na yuˬ leh te tuˬ, yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ, tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ.